Yo irrumpí en la iglesia con el vestido de novia de mi hermana aún colgando de mis manos ensangrentadas, gritando su nombre mientras la multitud jadeaba en shock absoluto. En ese momento, mi hija de 16 años, la que habían vetado por demasiado joven para el escándalo, se paró a mi lado con una sonrisa fría que yo misma le había enseñado, sosteniendo la prueba irrefutable de la traición. Y entonces, lo solté todo, el secreto que había enterrado durante 15 años, el que destruyó mi vida y la de mi niña, dejando a mi hermana, vestida de blanco inmaculado, desmoronándose como un castillo de naipes bajo el altar. Me llamo Elena Vargas, y en Sevilla, donde el Guadalquivir serpentea como una vena abierta bajo el sol implacable. Mi vida siempre ha sido un tapiz de sombras y luces falsas. Crecí en el barrio de Triana, entre el olor a azahar y el eco de las castañuelas, hija de un herrero y una costurera que nos criaron con la dureza de quien sabe que la supervivencia no pide permiso. Mi hermana Carmen, 3 años mayor, era la joya de la familia, rubia como el trigo maduro, con ojos verdes que hipnotizaban a los hombres en las ferias del abril. Yo era la sombra, la práctica, la que se ensuciaba las manos para que ella brillara. Desde niñas, Carmen y yo éramos inseparables, o eso creía yo. Compartíamos secretos susurrados en la noche, sueños de escapar de la pobreza que nos ahogaba. Pero cuando conocí a Javier, todo cambió. Él era un arquitecto joven, llegado de Madrid con promesas de modernidad y amor eterno. Sus manos callosas de dibujar planos me tocaban como si yo fuera una catedral gótica, y en sus ojos veía un futuro donde no habría más noches de hambre. Nos casamos en una ceremonia sencilla en la parroquia de San Román, con Carmen de dama de honor, sonriendo como si el mundo entero le perteneciera. Sofía nació un año después, en una noche de tormenta que sacudió los naranjos del patio. Era perfecta, ojos oscuros como los míos, pero con esa chispa rebelde de Javier. Carmen la adoraba, o eso decía. La mecía en sus brazos, le compraba vestiditos de encaje que yo no podía pagar, y juraba que sería su sobrina favorita. Pero detrás de esas sonrisas, algo se pudría. Lo supe el día que encontré las cartas. Era una tarde de verano, el calor pegajoso de agosto que hace que el aire pese como plomo. Javier había salido a una reunión en el centro, y yo rebuscaba en su estudio por un recibo perdido. Entre los planos y libros de Gaudí, cayó un sobre amarillento, con la letra cursiva de Carmen. Mi amor, no puedo esperar más. Elena no sospecha nada. Ven esta noche, como siempre. El corazón me latió en los oídos como un tambor flamenco. Leí 1, 2, 10. Cartas que hablaban de besos robados en el taller de Javier, de noches en moteles baratos a las afueras de Sevilla, de cómo yo era la tonta que se lo cree todo. El mundo se derrumbó. No lloré. No grité. Solo guardé las cartas en mi bolso y esperé a que volviera. Cuando entró, con esa sonrisa cansada de fin de día, lo confronté. Dime que no es verdad, le supliqué, extendiendo el sobre como una espada. Su rostro palideció, y en lugar de negar, confesó. Es un error, Elena. Carmen me sedujo, pero te amo a ti. Mentiras. Más mentiras. Esa noche, discutimos hasta que las voces atronaron la casa. Él juró romperlo todo, pero yo ya sabía que el daño estaba hecho. Mi hermana, mi confidente, había clavado el puñal en mi espalda por un hombre. Los días siguientes fueron un infierno lento. Intenté confrontar a Carmen, pero ella lo negó con lágrimas de cocodrilo. Estás loca, Elena. Javier te ha llenado la cabeza de paranoia. Mi familia la creyó a ella, por supuesto. Mis padres, exhaustos de trabajar, no querían más escándalos. Carmen es la que trae el dinero ahora, con su trabajo en la galería de arte,
me dijo mi madre, mientras me servía un café amargo. Ella había ascendido rápido, gracias a los contactos de Javier, que le consiguió exposiciones en Madrid. Yo, en cambio, luchaba con el taller de costura que apenas daba para pan. La traición no se detuvo ahí. Javier prometió cambiar, pero las recaídas eran inevitables. Lo pillé una vez más, en nuestra propia cama, mientras Sofía dormía en la habitación de al lado. El olor a perfume de Carmen, jazmín y vainilla impregnaba las sábanas. Esa vez, no hubo palabras. Solo un vaso de cristal hecho añicos contra la pared, y Javier saliendo por la puerta con una maleta a cuestas. No puedo más con esta culpa, murmuró. 2 semanas después, su coche se estrelló contra un puente en la carretera a Córdoba. Murió al instante, decapitado por el metal retorcido. La policía dijo alcohol al volante, pero yo sabía la verdad, la culpa lo devoraba vivo. El funeral fue un circo de hipocresía. Carmen lloró más que yo, aferrada al ataúd como una viuda falsa. Mis padres la consolaron, mientras a mí me miraban con lástima. Pobre Javier, tan joven, decían. Nadie mencionó las cartas, el adulterio. Sofía, con solo 3 años, no entendía nada, pero yo sí. En esa tumba fresca, juré venganza. No sangre, no violencia barata. Algo peor, la ruina lenta, el desmoronamiento de todo lo que Carmen amaba. Su reputación, su felicidad, su familia. Porque en Sevilla, el honor es más afilado que cualquier navaja. Los años pasaron como un río turbio. Crié a Sofía sola, cosiendo hasta que los dedos sangraban, ahorrando cada céntimo para su educación. Ella creció fuerte, con el fuego de Triana en las venas, bailarina de flamenco en las peñas locals, con una lengua afilada que cortaba como un cuchillo. Carmen, meanwhile, prosperó. Se mudó a un ático en el centro, rodeada de artistas y millonarios. Encontró a Raúl, un empresario de vinos de Jerez, viudo y con bolsillos profundos. Su compromiso fue el evento del año, anunciado en las revistas de sociedad, con una boda planeada en la Catedral de Sevilla, bajo los arcos góticos que habían visto coronaciones reales. Me invitó, por supuesto. Ven con Sofía, hermana. Será como en los viejos tiempos, escribió en la tarjeta perfumada. Mentira. 2 semanas antes, llegó la llamada. Mi madre, con voz temblorosa, Carmen dice que Sofía no puede venir. Es menor, y la boda tendrá alcohol, fiesta. No quiere responsabilidades. ¿Menor? Sofía tenía 16, casi mujer, y había asistido a todas las celebraciones familiares. Pero yo entendí el verdadero motivo. Sofía se parecía demasiado a Javier, la misma mandíbula cuadrada, los mismos ojos que perforaban el alma. Carmen la veía como un fantasma, un recordatorio andante de su pecado. La rabia me consumió como un incendio en los secarrales. No era solo el veto, era la gota que colmaba el vaso de 15 años de humillaciones sutiles. Carmen había robado mi vida, mi amor, y ahora intentaba borrar a mi hija de la suya. Llamé a Sofía esa noche, mientras llovía sobre los tejados de teja roja. Mamá, ¿por qué me odia tanto?, preguntó, con voz quebrada pero ojos fieros. Le conté todo entonces. Las cartas, la traición, la muerte de su padre. No para herirla, sino para armarla. Porque somos las que quedamos en pie, hija. Y ellas caerán. Planeamos en silencio, como conspiradoras en una novela de Galdós. Saqué las cartas del cajón donde las había guardado, amarillentas pero intactas. Pero necesitaba más. Algo que no solo doliera, sino que destruyera. Investigué. Husmeé en los círculos de Carmen. Descubrí que Raúl no era el santo que parecía, deudas ocultas.
Un divorcio turbio con acusaciones de violencia. Y peor, Carmen sabía. Y lo encubría por su estilo de vida. Pero el golpe maestro vino de Sofía. En una peña flamenco, conoció a un primo lejano de Raúl, un chico de 17 que odiaba a su tío por robarle la herencia familiar. Tengo fotos, pruebas, me dijo Sofía una noche, pasando un USB con imágenes de Raúl en fiestas sórdidas, drogas, mujeres. Y algo más, Carmen firmó un contrato falso para encubrirlo todo. El día de la boda amaneció radiante, el sol bañando la Giralda en oro líquido. Me vestí de negro, no de invitada, sino de verdugo. Sofía, vetada pero no derrotada, se coló por la puerta trasera de la catedral, vestida con un traje flamenco rojo sangre que yo había cosido. La multitud murmuraba: políticos, artistas, la élite sevillana. Mi madre me vio entrar y palideció. Elena, ¿qué haces aquí? Sonreí. Cumplir una promesa. Mamá. Carmen estaba radiante en el altar, velada cayendo como nieve sobre su vestido de tul. Raúl, a su lado, con smoking impecable. El sacerdote alzaba la hostia cuando yo subí los escalones, el eco de mis tacones como disparos. Para, grité. Todas las cabezas se volvieron. Carmen me miró, horrorizada. Elena, sal de aquí. Esto no es tu lugar. Saqué las cartas, agitándolas como banderas de rendición. No, hermana. Tú no tienes lugar aquí. Ni en mi vida, ni en la de mi hija. El silencio era ensordecedor. Leí en voz alta, palabra por palabra, los susurros de traición. Mi amor, ¿Elena duerme? Ven, hagámoslo en su cama. Jadeos, susurros. Mi madre se llevó la mano al pecho. Raúl frunció el ceño, confundido. Carmen balbuceó: mentiras. Estás loca. Pero entonces Sofía emergió de las sombras, conectando su teléfono al altavoz de la iglesia, un truco que habíamos planeado. Las fotos de Raúl parpadearon en la pantalla gigante: cocaína sobre mesas de mármol, moretones en brazos de mujeres anónimas. Y esto, dijo Sofía, con voz de acero. Es lo que tu prometido firmó con mi tía. Un fraude para lavado de dinero a través de sus vinos. El caos estalló. Gritos, flashes de cámaras. Raúl intentó huir, pero la policía, alertada anónimamente por mí esa mañana, irrumpió por las puertas. Carmen se derrumbó, el velo rasgándose en su caída. ¿Por qué, Elena? Somos sangre. La miré, sin piedad. Sangre que envenenas, Carmen. Mi hija fue vetada porque te recuerda lo que destruiste. Pero hoy, pagas. Salir de la catedral fue como emerger de un sueño febril. El sol de mediodía me cegó, y el bullicio de la Plaza Virgen de los Reyes se mezcló con los sollozos de los invitados dispersos. Sofía me tomó la mano, su palma sudorosa pero firme. Lo hicimos, mamá, murmuró, y por primera vez en años, sentí un atisbo de paz. Pero la venganza no termina con el clímax, es un río que arrastra todo a su paso, y yo sabía que las corrientes apenas comenzaban a rugir. Esa noche, en nuestro pequeño piso en Triana, con el río reflejando las luces de los bares de flamenco, reviví el día en mi mente. No por remordimiento de eso vendría después, como un veneno lento, sino por la necesidad de entender cómo había llegado a esto. Después de la muerte de Javier, me hundí en una depresión que rozaba la locura. Pasaba noches enteras cosiendo vestidos para extraños, imaginando que cada puntada era un lazo que ataba a Carmen a su culpa. Mis padres, ciegos por favoritismo, me presionaban: perdona y olvida, Elena. La familia es sagrada. Sagrada, sí, como un altar profanado. Sofía fue mi salvavidas. A los 5 años, ya bailaba sevillanas en el patio, pateando el suelo con furia infantil.
Por papá, gritaba. Y yo la abrazaba, susurrándole historias edulcoradas de su padre el héroe. Pero a medida que crecía, las preguntas afiladas llegaban. ¿Por qué la tía Carmen no viene más? Yo desviaba, con sonrisas falsas. Hasta que el veto a la boda rompió el dique. Recordé la conversación con mi madre esa mañana, antes del desastre. Me había llamado histérica, Carmen está destrozada. La policía se la llevó. Elena. ¿Qué has hecho? Lo que debí hacer hace años, respondí, colgando antes de que su llanto me ablandara. Mi madre, con su artritis y su devoción ciega, siempre había sido el puente entre nosotras. Ahora, ese puente ardía. Al día siguiente, las noticias explotaron como petardos en la feria de abril. Escándalo en boda millonaria, hermana revela adulterio y fraude en la catedral. Fotos granuladas de Carmen esposada. Raúl en el calabozo. Los tabloides sevillanos, ávidos de chismes, destrozaron su reputación, la reina del arte, caída por traición fretel. Sus exposiciones canceladas, clientes huyendo como ratas. Yo leía todo en el mercado de la Alianza, comprando naranjas mientras las vecinas cuchicheaban, pobre Elena. ¡Qué coraje! Pobre yo, sí, pero también fuerte. Pero la venganza tiene dientes que se vuelven contra uno. Esa tarde, mi jefe en la costurera me despidió. No puedo tener escándalos en el taller, Elena. Los clientes preguntan. El dinero escaseaba ya. ¿Y ahora? Sofía lo vio en mis ojos cuando llegó de la escuela. No importa, mamá. Bailaré más. Ganaré concursos. Su resiliencia me rompía y me reconstruía. Pero en el fondo, una duda se clavaba: ¿había salvado a mi hija o la había condenado a mi sombra? Carmen me contactó esa noche, desde la comisaría. Su voz, ronca por el llanto: te odio, Elena. Destruiste todo. Reí, amarga. Tú empezaste, hermana. ¿Recuerdas las cartas? ¿Recuerdas a Javier gritando tu nombre en la muerte? Silencio. Luego un sollozo. No fue así. Él me amaba más. Tú eras conveniente. El odio se avivó. Colgué, pero sus palabras se enredaron en mi mente como hiedra venenosa. Los días se convirtieron en semanas de asedio. Mi familia se dividió, primos que me evitaban, tíos que me llamaban la vengativa. Mi padre, el herrero empedernido, me visitó una vez, con manos temblorosas. Hija, la sangre no se lava con sangre. Carmen es tu hermana. Y Javier era mi marido. Repliqué. Se fue cabizbajo, y supe que lo había perdido también. Sofía, meanwhile, florecía en el caos. Ganó un premio en el concurso de flamenco juvenil, su zapateado furioso como un lamento gitano. Esto es por nosotras, dijo en el escenario, dedicándomelo. La multitud aplaudió, pero yo vi las miradas, lástima mezclada con admiración. Éramos las parias glorificadas, las que habían sacudido el avispero social de Sevilla. Pero el twist vino sutil, como un giro en un bolero. Una carta anónima llegó al piso: ¿Sofía no es quien crees? Pregúntale a Carmen. El corazón me falló. ¿Qué mentira era esta? Confronté a Sofía, pero ella lo negó todo. Mamá, es un truco para desestabilizarnos. Tenía razón, o eso creí. Llamé a un detective privado, un viejo amigo de Triana con deudas que pagué con mis ahorros menguantes. Investiga, le dije. Todo. Mientras esperaba, la vida siguió su curso cruel. Raúl fue acusado de fraude y agresión. Su imperio de vinos se derrumbó. Embargos en sus bodegas de Jerez. Carmen, liberada bajo fianza, se refugió en casa de mis padres. Un exilio humillante. Me enteré por mi madre, quien suplicó una reconciliación: ven al almuerzo dominical, Elena. Por Sofía.
Rechacé. Dile a tu hija favorita que la paz tiene precio. Ella lo sabe bien. El detective llamó una noche tormentosa. Elena, hay algo. Javier no era el padre biológico de Sofía. El mundo se inclinó. Imposible. Análisis de archivos médicos. El verdadero padre. Es el de Carmen. No. Espera, Carmen es la madre. Sofía es su hija. Tú la criaste por error. O por acuerdo. Mentiras. Traición al cuadrado. Recordé el parto. Carmen había estado allí, insistiendo en quedarse. ¿Me habían robado a mi propia niña? La furia me cegó. Corrí a casa de mis padres bajo la lluvia, irrumpiendo en la sala donde Carmen yacía, pálida como un fantasma. Dime la verdad, rugí, agitando el informe. Ella se incorporó, ojos vidriosos. Elena. Lo siento. Fue un pánico. Javier y yo. Sofía es nuestra. Te la di porque te quería, porque eras la buena madre. El suelo se abrió bajo mis pies. No era venganza. Era un laberinto de engaños donde yo era la tonta eterna. Pero en lugar de derrumbarme, calculé. Bien, dije, voz helada. Ahora pagas doble. Salí, dejando a mi familia en ruinas emocionales. Sofía me esperaba en casa, con té caliente. No le conté aún. Ese secreto sería mi arma final, el twist que voltearía el tablero. La venganza no había terminado, acababa de nacer de nuevo, más oscura, más personal. Despertar esa mañana, después de la confrontación con Carmen, fue como emerger de un pozo de alquitrán. El sol se filtraba por las persianas raídas de mi habitación, pero la luz no calentaba. Sofía dormía en la sala, acurrucada en el sofá con un libro de Lorca abierto en el pecho. La miré, buscando rastros de traición en su rostro dormido, pero solo vi inocencia o lo que quedaba de ella. Como decirle que la mujer que la había parido no era yo, sino la serpiente que nos había envenenado a todas. El secreto ardía en mi garganta como bilis. Sevilla. Meanwhile, bullía con el escándalo. Paseé por el arenal, donde los marineras descargaban atunes frescos, y oí los murmullos en cada esquina, la boda del siglo, convertida en circo romano. Carmen había desaparecido de los titulares, pero su sombra se alargaba. Raúl, en prisión preventiva, vendía propiedades para pagar abogados, sus vinos, antes celebrados en ferias internacionales, ahora eran boicoteados como veneno. Mi hermana, la reina del arte, era una paria, galerías cerradas, amigos evaporados. Me reuní con el detective en un bar de Triana, el Venta Hilario, donde el humo de cigarrillos y el aroma a espinacas con garbanzos creaban una niebla de confidencias. Cuéntamelo todo, exigí, sorbiendo un fino que quemaba como mi rabia. Él desplegó papeles, certificados de nacimiento falsificados, testimonios de una comadrona anciana. Carmen dio a luz esa noche de tormenta, pero el bebé Sofía tenía problemas respiratorios. Tú estabas allí, embarazada también, pero perdiste al tuyo horas antes. Carmen, en pánico por su carrera, te convenció de registrar a Sofía como tuya. Javier accedió, por amor a ella. Y a ti, en su confusión. El rompecabezas se encajaba con crueldad. Mi aborto espontáneo, el dolor que atribuía al estrés del adulterio. Carmen, fingiendo consuelo, me había robado la maternidad para salvar su imagen. Y Javier lo sabía. Mascullé. El detective asintió. Por eso las cartas. El afer, culpa mezclada con deseo. Murió sabiéndolo todo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de tristeza, sino de una ira purificadora. Había criado a la hija de mi verdugo, dándole todo mi amor robado. Regresé a casa decidida. Sofía estaba practicando flamenco en el patio,
sus tacones resonando contra las baldosas como disparos. Mamá, ¿qué pasa? Pareces un fantasma. Me senté, tomándola de las manos. Hija, hay una verdad que cambia todo. Le conté, palabra por palabra, sin adornos. Su rostro pasó por etapas: shock, negación, furia. Entonces ella me abandonó. ¿Por qué? Por egoísmo, Sofía. Por ser Carmen. Se levantó, pateando una maceta que se hizo añicos. Quiero verla. Quiero escupirle en la cara. La contuve. No aún. Usaremos esto. Ella nos debe una vida. Planeamos de nuevo, esta vez con capas más profundas. Sofía contactó a abogados pro bono, especialistas en derechos familiares. Yo, mientras, infiltré el círculo de Carmen a través de una prima lejana, Inés, que aún me hablaba. Está destrozada, Elena. Duerme en el sofá de tus padres, sin un céntimo. Bien, pensé. El sufrimiento es el mejor maestro. La primera reacción en cadena llegó rápido. Mi madre sufrió un infarto leve esa semana, el estrés del escándalo acelerando su corazón frágil. En el Hospital Virgen del Rocío, con tubos y monitores pitando, me miró con ojos acusadores. Mira lo que has hecho, hija. Tu padre no come. Carmen llora noches enteras. Apreté su mano. Mamá, ellas empezaron. Tú elegiste bandos. Salió una semana después. Pero la familia se resquebrajó más. Mi padre me desheredó en un testamento apresurado, dejando todo a Carmen por ser la estable. Sofía, herida pero feroz, canalizó el dolor en su arte. Ganó otro concurso, esta vez nacional, bailando un solo que titulé Sangre Prestada. En el escenario del Teatro Lope de Vega, con luces crudas iluminando su sudor, gritó al final por las madres robadas, por las hijas devueltas. El público estalló, pero los críticos susurraron: la hija del escándalo, vendiendo trauma. Ella no se inmutó. Déjalos hablar, mamá. Somos virales ahora. Y lo éramos. Redes sociales explotaron: hermana traicionada, boda destruida. Apoyos anónimos llegaron, donaciones para mi taller, invitaciones a hablar en podcasts. Pero también amenazas. Fans de Carmen me llamaban bruja de Triana. Una noche, pintaron vengativa en nuestra puerta con sangre de cerdo. Sofía lo limpió riendo, su suciedad, no la nuestra. El clímax se acercaba. Carmen solicitó una reunión, a través de Inés. Quiere verte, Elena. Sola. Acepté, en un café neutral cerca del Alcázar, donde los jardines moriscos susurraban secretos antiguos. Llegó demacrada, sin maquillaje, el cabello recogido en un moño deshecho. Hermana, por favor. Perdóname. Sofía. Es mi sangre, pero tú la hiciste mujer. Te la devuelvo. Rey, helada. Devuelves lo que robaste. Pero no es gratis. Firma esto. Deslicé papeles: renuncia a cualquier reclamo sobre Sofía. Compensación por años de silencio relático. Sus ahorros. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Estás destruyéndome. Como tú a mí. Firmó, temblando. Pero en su mirada, vi el twist que no esperaba: no arrepentimiento puro, sino cálculo. Sofía me odia, pero algún día me necesitará. Soy su madre. Salí, con los papeles en el bolso, pero una semilla de duda plantada. ¿Y si tenía razón? Esa noche, Sofía y yo celebramos con gazpacho y jamón, pero el aire estaba cargado. Mamá, ¿crees que puedo amarla algún día? Su pregunta me partió. El odio es un fuego, hija. Quema, pero ilumina. Durmió inquieta, y yo velé, planeando el siguiente movimiento: la corte, la custodia legal, la ruina total de Carmen. Pero en el fondo, el verdadero drama se cosía. ¿Quién era yo sin mi venganza?
una madre rota, buscando redención en las cenizas. El juicio fue un circo bajo los focos implacables de la sala del Tribunal Supremo de Sevilla, con sus muros de piedra que parecían juzgarme tanto como al banquillo. Habían pasado 2 meses desde la boda fallida, pero el tiempo había tejido una red más apretada de consecuencias. Carmen, ahora una sombra de sí misma, se sentaba al otro lado, flanqueada por abogados caros pagados con deudas. Raúl, desde la cárcel, había testificado por video. Carmen lo sabía todo. Me usó. Su imperio colapsado arrastraba a ella en la marea de demandas civiles. Yo representaba a Sofía en la demanda de custodia y compensación, con Sofía a mi lado como testigo menor. El juez, un hombre severo con gafas de montura fina, golpeó el mazo. Señora Vargas, su revelación pública ha causado daños irreparables. Justifica el drama familiar. Miré a Carmen, que evitaba mi mirada. Justicia, señoría. No drama. Mi hermana robó mi maternidad, mi matrimonio, mi paz. La sala murmuró, flechas de prensa parpadearon. Sofía testificó primero, su voz firme pese al temblor en las manos. Crecí creyendo que Elena era mi madre. Me dio amor, no secretos. Carmen. Me vetó de su boda porque me veía como un error. Lágrimas rodaron, pero no flaqueó. El público, familiares remotos, curiosos, se jadeó. Mi madre, en la galería, sollozó abiertamente, sostenida por mi padre, cuyo rostro era una máscara de resignación. Carmen subió al estrado, jurando verdad. Amo a Sofía. Fue un error de juventud, pero Elena la crió bien. Solo quiero reparar. Su voz quebró, y por un instante, vi a la niña de Triana, no a la traidora. Pero entonces mintió. Javier me forzó. Yo era la víctima. La rabia me impulsó de pie. Miente. Las cartas prueban lo contrario. El juez me amonestó, pero el daño estaba hecho. El jurado, 6 sevillanos comunes, con vidas de luchas diarias, vio la grieta. El clímax llegó con el veredicto, custodia permanente para mí, con visitas supervisadas para Carmen, compensación de 200.000 euros de sus activos restantes, más una orden de alejamiento temporal. Carmen se derrumbó, gritando, me quitas todo. Sofía se acercó, susurrando, no todo. Solo lo que mereces. Salimos al pasillo, flechas cegándonos, pero libres. Mi madre me abrazó por primera vez en meses. Perdóname, hija. Estaba ciega. Pero la venganza cobra peaje. Esa noche, Sofía tuvo una crisis, pesadillas de identidades robadas, gritando madre en la oscuridad. La mecí, como cuando era niña, pero ahora éramos extrañas unidas por cicatrices. Te quiero como mía, le dije. Siempre lo serás. Pero en sus ojos, vi la duda. ¿Y si buscaba a Carmen? Las reacciones en cadena se aceleraron. Mis padres reconciliaron parcialmente. Mi padre me devolvió una porción de la herencia, por equidad. El taller revivió con pedidos solidarios, vestidos de venganza para mujeres traicionadas. Carmen se mudó a un piso modesto en las afueras, trabajando como niñera al irónico, dado su pasado. Raúl fue condenado a 8 años, sus vinos, subastados, financiaron víctimas de su abuso. Yo, me enfrenté al vacío. Sin venganza que alimentar. ¿Quién era Elena? Paseé por el Guadalquivir al atardecer, donde Javier y yo nos besamos por primera vez, y lloré por el amor perdido. No por el hombre, sino por la ilusión. Sofía me encontró allí, con un ramo de azahar. Vamos a casa, mamá. Nuestra casa. Pero el twist mayor acechaba. Una semana después, una carta de Carmen. Sofía tiene una hermana menor. Tu sobrina. En realidad. La di en adopción hace 10 años. Por miedo a ti. Ahora quiere saber.
El corazón se detuvo. Otro robo. Otro secreto. La furia renació, pero matizada por algo nuevo, compasión. ¿Destruir más? ¿O sanar? Decidí esperar. Llamé a Sofía, tenemos familia. Hija. Pero esta vez, la elegimos nosotras. El clímax no había terminado, era un ciclo, un flamenco eterno de dolor y redención. Las semanas post-juicio fueron un bálsamo engañoso, como el viento fresco de la Sierra Morena que ver y Sevilla en otoño. El dinero de la compensación llegó en transferencias frías, permitiéndome reformar el piso, paredes blancas en lugar de grietas. Un estudio para Sofía donde practicar su baile sin eco de pobreza. Abrí una tienda en Triana. Hilos de fuego. Cosiendo trajes flamencos inspirados en nuestra historia rojos intensos. Bordes afilados como cuchillos. Las clientas llegaban en tropel. Atraídas por el romance trágico, eres la heroína de la catedral, decían. Yo sonreía, pero el título pesaba como una corona de espinas. Sofía floreció académicamente, aceptada en una academia de danza en Madrid. Iré, mamá, pero volveré. Somos un equipo. Su partida inminente me aterrorizaba, sin ella. El piso sería un mausoleo de recuerdos. Pero la apoyé, empacando su maleta con lágrimas contenidas. Lleva el fuego de Triana contigo, le dije, besando su frente. Carmen, en cambio, se desvanecía. Inés me informó, está sola. Elena. Vende joyas para comer. Quiere ver a Sofía. Ignoré al principio, pero la carta sobre la hermana perdida me carcomía. Investigamos una niña llamada Lucía, de 10 años, adoptada por una familia en Granada. Fotos robadas mostraban ojos verdes como los de Carmen, pero con la terquedad de Javier. Otra víctima, murmuró Sofía. Decidimos contactar, no por piedad, sino por verdad. La reunión fue en un parque neutral, los jardines de Murillo, con palomas picoteando bajo los naranjos. Carmen llegó primero, demacrada, con un vestido sencillo que yo reconocí lo había cosido para su cumpleaños hace años. Sofía se sentó lejos, observándonos como un halcón. Gracias por venir, dijo Carmen, voz frágil. Lucía. La di porque temía que tú, Elena, la usaras en tu venganza. Reí, amarga. Temías merecerla. Como a Sofía. Hablamos horas, desentrañando el nudo. Carmen confesó, el hacer con Javier nació de celos infantiles, tú tenías el amor estable. Yo solo flechis. El embarazo sorpresa la aterrorizó, fingió un aborto y me manipuló en mi duelo. Pensé que te hacía un favor. Eras la madre perfecta. Lágrimas mutuos fluyeron. No de perdón, sino de agotamiento. Me robaste 2 hijas, dije. Pero te devuelvo una oportunidad, ayuda a Lucía a saber su origen, sin mentiras. Sofía se unió entonces, tensa. Tía. Madre. ¿Por qué me vetaste? Carmen se arrodilló. Literal, miedo. Mija. Te veía y veía mi pecado. Sofía la ayudó a levantarse. Un gesto ambiguo. No te perdono aún. Pero por Lucía. Intentaré. El abrazo fue torpe. Como un baile sin ritmo. Pero real. Las consecuencias se ramificaron. Contactamos a la familia adoptiva de Lucía. Una visita supervisada se arregló en Granada. Viajamos las 3 y yo, Sofía, Carmen. Un road trip tenso por la A92, con silencios rotos por radios de flamenco. Lucía era un torbellino, rizos oscuros, curiosidad insaciable. Eres mi tía secreta, exclamó a Sofía, abrazándola. Carmen lloró. Yo observé, el corazón dividido entre venganza residual y un anhelo de familia. Mi madre se unió al proceso, reconciliándose en cenas dominicales donde el salmorejo sabía a olvido. Somos rotas, pero enteras, dijo mi padre, alzando una copa.
El negocio prosperaba, incluso Carmen contribuyó, pintando diseños para mis trajes, su talento redirigido. No extinguido. Pero el H-símbolo 1E1 y H-símbolo 1E-ADN me visitaba en noches solitarias. ¿Había destruido o liberado? Javier me aparecería en sueños. No acusador, sino triste, el odio nos ata. Elena. Despertaba sudando, cuestionando. Sofía. Antes de partir a Madrid, me confesó, mamá, amo a Carmen un poco ahora. Es humana. Su partida me dejó hueca, pero orgullosa. La reacción final llegó con Lucía, eligió quedarse con sus padres adoptivos, pero visitas mensuales con nosotras. Tengo 2 mamás ahora, dijo, inocente. Carmen se mudó cerca, trabajando en una guardería, redimiéndose en pequeños actos. Yo, por fin, empecé terapia de un lujo antes impensable, desentrañando capas de trauma. El ciclo parecía cerrarse, pero la vida es drama eterno. Una carta de Raúl desde prisión, Carmen miente aún. Pregúntale por el accidente de Javier. El twist final, saboteo, la venganza. Pensé, nunca duerme del todo. Un año después del escándalo, Sevilla me recibió como a una veterana de guerra, con respeto cauteloso. Cicatrices visibles pero honradas. Hilos de Fuego se expandió a una boutique en el centro, con Sofía diseñando desde Madrid sus creaciones. Fusiones de flamenco y modernidad, vendidas en ferias de moda. Ella estudiaba danza, pero visitaba fines de semana, trayendo aire fresco de la capital. Mamá, bailo por nosotras ahora, decía, y sus zapateados en el patio llenaban el vacío. Carmen se transformó en una aliada improbable. Vivía en un piso modesto cerca del río, pintando retratos de mujeres fuertes inspirados en mí, admitió una vez, con rubor. Lucía pasaba veranos con ella, y nosotras, la niña unía nuestras fracturas, su risa un bálsamo. Tías locas, nos llamaba, y reíamos. El sonido liberador. La verdad sobre Javier salió a la luz en una confesión grabada de Raúl, filtrada por su abogado desesperado. Carmen discutió con él esa noche. Le dijo que dejaría a Elena por mí. Él bebió, condujo furioso. Ella lo sabía. No asesinato, pero negligencia moral. Confronté a Carmen en su estudio, pinceles goteando. Podrías haberlo parado. Ella asintió. Destrozada, lo intenté. Llamé. Pero tarde. Por eso te odio tanto, porque te merecías mejor. El perdón no vino fácil, pero llegó en capas, una cena compartida, una lágrima compartida. Mis padres envejecieron en paz relativa. Mi madre, recuperada, bordaba conmigo, sus manos artríticas guiadas por las mías. La familia no es perfecta, Elena. Es lo que construimos. Mi padre falleció pacíficamente ese invierno, dejando un legado equitativo, la herrería para reparaciones en mi tienda. Sofía, ahora 17, enfrentó su propio drama, un novio fugaz que evocaba a Javier, pero lo dejó, fuerte. No repetiré errores, juró. Bailó en el Teatro Real de Madrid, dedicándomelo a las madres de sangre y elección. Lágrimas mías, orgullo puro. Yo, Elena Vargas, caminé por Triana al anochecer, el Guadalquivir susurrando absoluciones. La venganza me había forjado de sombra llama. No irreversible, pero redentora. Carmen y yo nunca seríamos hermanas de antes, pero aliadas en la verdad. Lucía crecía sabiendo todo, sin secretos. En las noches, cuando el azahar perfumaba el aire, recordaba las 3 frases que empezaron esto, mi irrupción, la sonrisa de Sofía, el secreto soltado. No hook de novela, sino vida real Guy Gok. Lógica, emociones crudas. Sevilla, testigo eterno. Me devolvió la paz, no en el final, sino en el baile continuo del drama humano. Y así, en el altar de lo vivido,
Encontramos gracia. Fin.